Short hagale, Sangsu Engli, Adugo, Israel Machasingna, Egypt ki chatle harga promised land, Canada, Jangda Uganda, Jordan hey Lamthoga, Joshua, Sagaitrani Toidu, Tumamu, Aduga Lampo see. Kundi idamakta amambadagi anganbada lawthokle hairaga chahi yankai surabane ko haibasi numasina sakhi oinanabani imai pa halaman sing mayamna sakhi oinanaba mara misi mayamda sumaina hai behold this world shall be imai asigi nungsina aikoi mayam gimangda mudam oigri